dari 10. Oh. Katanya depe female kan mo turun dulu tapi. Sebenarnya Ujang itu Brahma. Bukang. Ujang itu vitamin. Ora Ujang vitamin. Baru ngana kalu ngana bilang popaya, buah-buah itu wajar ngana bilang vitamin, kok Ujang? Nda, tapi ada orang lain mo Ada bilang Ujang kok vitamin. Aneh sekali ngana, Ujang kok vitamin. Saya dengar dulu. Nya ada namanya Ujang, nya ada vitamin. Kalau vitamin ada yang, ada orang-orang tua dulu bilang. Sakit bagaimana vitamin? Coba dulu badengar pa kita. Popaya, makang itu vitamin. Bagaimana ngana mo dengar pa kita? Iya, iya. Cuma mo suruh dengar pa ngana terus-terus. Nah, Ujang apa vitamin? Nya ada Ujang vitamin. Biar kita mo dengar bagaimana, kan so salah mo dengar apa deh? Maksudnya dengar dulu kita punya sampai di ekor. Iya, iya. Coba terus. Kalau orang tua, orang-orang tete-tete dulu, orang bilang itu Ujang itu vitamin. Ada Ujang vitamin. Orang dulu itu cuma Ujang itu rahmat. Kalau vitamin nya ada, karena bikin subur tanaman itu dia rahmat. Itu vitamin. Nya ada vitamin. Karena itu tanaman-tanaman dia mo sirang ke sana. Vitamin, orang pas ada Ujang jadi gode, jadi sehat. Ini kadang orang panyaki mo. Ini masuk di akal. Kiapa banyak orang mandi Ujang? Itu lantaran anak-anak, kalau orang tua ni mau mandi Ujang. Kan anak-anak ada pikiran. Sedangkan orang tua kalau mandi di pantai, kalau ujang karas dorang mandi. Itu kalau di pantai bukan ujang karas. Nya masuk di akal ngana di pantai kong mandi ujang. Nya masuk di akal. Oh, sedang kita itu baru-baru ujang karas kita lah mandi di pantai. Di pantai itu bukan mandi ujang, ngana mandi air pantai. Ini mar ujang karas? Nanti dorang rusuh kira ngana pancuri babi lagi. Oh. Ngana apa inga ngana dorang rusuh dorang kira pancuri babi di pantai. Itu bukan ada pancuri. Iya, dorang kira ngana ada pancuri babi. Itu lantaran ngana mandi di pantai. Lantaran torang ada pigi ini, torang, anjing ini ada baiko. Ada baiko hampir siang. Tapi dorang tudu pancuri to? Bukang, itu anjing ada badusu babi. Kong? Baru itu tuang babi kaluar kamar, dong pikir torang pancuri babi. Oh, itu dorang tudu ngana pancuri babi, bukan. Masa torang mo pancuri babi? Dorang tudu, kita bilang ngana bukan pancuri babi, dorang tudu ngana pancuri babi. Kiapa kong Umar yang dorang ada ancam? Ngoni dua. Umar pe baju ada, torang pe baju ada taru di atas pasir, dorang angka. Dorang tudu ngana pancuri. Baru torang ada badiri kamari, cuma ada pegang-pegang hutu. Dorang tudu ngana pancuri babi, Uti. Enggak lah, ada nae kamari dari laut, amper siang. Ada pegang-pegang hutu, torang pe baju dorang so bawa. Dong pikir torang pancuri babi. Oh? Jadi torang ada bajalang, ada pegang-pegang hutu. Kong dorang bilang apa dong? Kong dorang bilang pa Umar hoga. Dorang bilang ini, rupa orang itam ini. Ada nae kamari dari laut. Bagimana le Umar, kong mo pangge mandi di laut amper siang? Mangala mo pigi di laut itu, nanti so abis subuh, ini sabalum subuh so pigi. Kang, bukang ini rambu. Kalu so abis subuh, so pagi, so bukang amper siang. Mar aturan Umar bilang, aturan pa dorang pe kampung musti bagitu. Iya, pa dorang pe kampung. Wah, jadi bodoh. Mo iko depe aturan. No, dia bodoh. Ngana iko depe kampung, to bukang depe kampung ini. Ini ngana pe kampung, berarti ngana yang jadi bodoh. Ngana masih pagi-pagi bikin nae-nae darah. Wah, kako. Kiapa ngana mo iko? Bukang, sebenarnya ngana itu kalu mo bacerita dengan orang harus sopan-sopan. Iya, nanti orang dusun dia tuduh ngana pancuri ulam babi. Baru ngana rasa. Jangan mandi di pantai sekarang, terus ngana mo tuduh kan. Itu dorang ada suruh, ada pancuri babi, sebetul kan kita ada bilang, dorang ada dusu. Anjing ada dusu itu babi. Karena ini anjing, babi so babunyi, kek, kek, kek. Itu yang tuang parao langsung kaluar kamari. Waktu bae. Dia bilang, "Oh, sana dorang dua." Apa dorang bilang pa ngana waktu dapa dang? Kita so batinggalan di aer. Cuma Umar yang ada tatimpul depe kapala, dapa lia ka sana dia kerol. Ikang kong kerol, dia bilang, "Sana dia, sana dia." Nae ngoni, torang masih di jao aer, torang pe baju di atas, dorang so kumpul. Ih, alah, dorang so kumpul torang pe baju, baru mo minta maaf bagimana, dorang so bawa. Dorang bilang torang ini orang papancuri, papancuri babi. Kalo ana nae kamari di pinggir laut, ada pegang-pegang telor. Bang, ini ada calana mo po kase biar tabembeng-bembeng. Gaku. Mo tatawa so nimbole. Kong dorang nyanda tatawa. Kalo dorang tatawa, torang mo tatawa, mar dorang nyanda tatawa. Wah, kako baru tada bilang pa Umar, "Bagitu ngana, mar gimana mo pangge mandi di pante, amper-amper siang." Masih jam 3 lewat, so pigi di pante. Sapa yang salah? Umar yang salah. Ngana yang iko pa dia, kalu ngana rasa ini, ngana nyanda pigi. No, Umar so kase bangun. Kita kira so pagi. Dia bilang, "Jam bagini kalu pa torang pe kampung mo bae itu panyaki." Iya, pa kampung to. Wah, bukan ngana pe kampung. Oke, bodok jongo. Wah, kamu Oh, apa? Dorang kase pulang baju bagimana? Dong kase pulang baju kan, torang bilang itu anjing cuma ada badusu babi. Bukan torang ada pancuri babi, torang bilang torang orang Islam. Wah, kako. Tinggal di mana ngoni? Tinggal di Bailang. Tinggal di Bailang lingkungan 5. Di mana, di kompleks pa sapa? Waktu itu masih pala ini. Masih Pala Risi. Pala anak, Pala Risi. Masih Pala Risi, ya. Tabuka dang. Pala Risi pertama. Iya, Bailang baru tabuka. Masih itu masih Pala Risi. Berarti belum batampal ban kan? Belum, masih di koran. Di koran. Kalau so tampal ban kan, orang so kanal samua. Kalau ditampal ban, orang so kanal samua. Masih di koran. Coba ngana analisa kamari ini aer ujang dulu. Sama. Aer ujang ini kalau dulu orang bilang vitamin. Ya ada ujang vitamin. Masa? Vitamin apa? Kalau buah-buahan itu vitamin. Warnanya ada ini. Pepaya, pisang. Berarti ini ujang ini bikin panyaki. Ini ada bikin panyaki juga. Kalau orang panyaki juga, orang sakit samua karena aer ujang. Ujang itu di tanaman itu dia rahmat. Sama deng ustad, ustad. Ya nda, siapa kong mau bilang rahmat di tanaman? Iya, tanaman cuma hanya ada nyawa. Iya. Bagaimana dia nda punya nyawa? Sedangkan kalau dia nyawa so mati. Kalau rahmat itu dia mo ta ini pa orang rahmat. Mar kalau nya ada nyawa, ha? Oh, iyo, iyo, betul. Cuma lantaran dia nya ada nyawa, masa rumpu rahmat? Kalau dia nya ada nyawa, mati. Jadi kirimnya ke kutu, begitu. Ngana ini. Sekolah dulu ngana ini. Bagaimana namanya hidup? Iyo, hidup, mar dia nya ada bernyawa. Dia cuma tanaman. Namanya ada hidup. Namanya nya ada nyawa berarti so mati. Kalau rahmat itu mo turung pa orang. Yang ada nyawa boleh bacirita bagini sama dengan tanaman, kalau ngana rahmat, kalau tanaman nya ada hidup, ngana mo makang apa? Kalau tanaman, tanaman. Masa orang ada nyawa mo kase sama deng tanaman nyanda ada nyawa? Tanaman ada nyawa. Kiapa nyanda ada nyawa? Kiapa tanaman ada nyawa, biar dorang nyanda ada nama, kalau mo pangge dorang mo bagoyang. Dia so mati kalau ini. Kalau tanaman nyanda pe kaki, bagaimana dia bagoyang? Ngana pe kuliah ngana ini. Baku ambe deng ngana ini, pa, hanya musti orang sabar. Musti orang sabar baku ambe deng ngana ini. Mar bae masih pagi ini. Padahal kita masih sama pama. Bernyawa berarti. Hah? Kalau bernyawa berarti. Kalau bernyawa berarti ada hidup. Berarti tanaman mati dang. Nyanda mo babua, nyanda mo apa kalau dia mati. Bagaimana? Kalau dia mati, nyanda babua. Tanaman so mati, so loyo. Iya, mar dia nyanda bernyawa. Berarti hidup. Dia ada hidup, mar nyanda bernyawa. Namanya bernyawa berarti dia mati. Bagaimana, Om Leo? Kalau dia nyanda bernyawa, berarti mati, toh? Iya. Waduh. Orang kuno ngana ini. Nyawa, Pak. Nyawa itu cuma manusia. Cuma manusia. Kalau dia, kenapa dia nyanda? Kalau tumbuh-tumbuhan nyanda bernyawa, masa rumput bernyawa? Ngana ini dia. Kalau itu ngana dulu sekolah kamari, kwa. Oh, kita dulu ada ele rumah kita sih, bagaimana ada sekolah? Biar rumah pitate dulu, hal yang kita pe rumah dulu. Kalau kita nyanda sekolah, cuma rumah pun cuma pitate. Ih, kita olah bagitu dulu. Oh. Mar ada, kalau mo sekolah mo dapa tau tumbuh-tumbuhan, kalau tumbuh-tumbuhan itu dorang cuma hidup, mar nyanda bernyawa. Betul, hidup. Berarti dia nyawa kalau dia hidup. Baku akang kong ngana ini. Kata tumbuh-tumbuhan bernyawa. Pake tangga ini dulu. Sekarang ada tangga sih, pake mar tinggi tu kan, terlalu tinggi tangga itu. Bae kita ini. So engkel bagini kwa. Salah sandiri jadi engkel. Ah, barani kita masih boleh baskop, kong ta pe kaki ini sampe di atas. Kan bos. Sedang itu no pegang bagini. Bakak kok. Bodoh. Boleh, boleh. Boleh. Pokoknya dari sini. Ini baru itu lewat di atas meja. Apa aja boleh.